Alles, Tá ocras orm. Téimis agus faighmis roinnt sneaiceanna. Tá, ar ndóigh. Fuair mé roinnt gránach. Agus fuair mé roinnt bainne. Steffi, rith! Cad a dhéanaimid anois? Níl a fhios agam. Téigh, faigh é. Seo díreach cad atá uainn. Steffi, an féidir leat cabhrú liom? Cinnte. Tar ar aghaidh, tar ar aghaidh, Steffi. Tar ar aghaidh, Steffi, tá sé agat. Ó ní hea, tá a fhios acu go bhfuilimid anseo. Rith, tógfaimid balla. Ní bhfaighidh tú greim orainn riamh. Steffi, féach, tá siad imithe ar fad. Ná bí buartha, Alice tabharfaimid ar ais iad. Téimis! Obair mhaith, Steffi. Ceart go leor, a Uasail Creeper, am dul ar ais. A leaids, an bhfuil tú ag cloisteáil é sin? Tá, téimis agus scrúdaímis é. Wow! Ó ní hea, plandaí is fearr le Daid. Le do thoil stop. Ceart go leor, caora. Tá. Ups, chaill tú, Steffi. Ceart go leor, Alice, téimis agus faighmis an chuid eile. A leithéid, Enderman. Steffi, faigh é. Cá ndeachaigh sé? Ó ní hea, Steffi, Steffi, féach taobh thiar díot. Tógfaimid ar ais é chuig na bréagáin. Tá an chreatlach chomh scanrúil. Ó, tá bogha ann. Whoa, tá an bogha seo chomh fionnuar. Alice, níl aon saighead fágtha agam. Caithfimid an slat draíochta a úsáid. Fáilte ar ais, creatlach. Sílim go dtreoraíonn na loirg choise seo chuig an seomra folctha. Sea, téimis agus seiceáil é. Mothaím go bhfuil duine éigin istigh. Tá, téimis isteach. Ow, tá sí chomh gleoite. Alice, an féidir linn í a choinneáil? Tá brón orm, Steffi, ach caithfimid í a chur ar ais. Ceart go leor, Steffi, téimis. Sin níos fearr. Téimis agus faighmis an chuid eile. Tá Crapper ina chodladh. Ní mór dúinn a bheith an-chiúin. Steffi, Dhúisíomar é. Ó, claimhte, go díreach cad atá uainn. Ní oibríonn sé seo. Yay, rinneamar! Sílim go bhfuil siad go léir againn. Ó fan, Alice, tá Steva in easnamh orainn. Téimis á lorg. Cén praiseach? As an iompar seo, caithfidh tú dul ar ais. Téimis ar ais. Tá an t-iasc seo duit, Cite. 6, 7, 8. Anois tá siad go léir againn. Níl aon rud níos fearr ná a bheith ag obair mar fhoireann. Tá siad go léir againn. Rinneamar dearmad ar an mac tíre. Steffi, cá bhfuil do shlat draíochta? Níl a fhios agam. Rith! Dia daoibh, a rang. Dia duit, a mhúinteoir. Cuirigí fáilte roimh ár mac léinn nua, Eva. Dia daoibh, a dhaoine. Tóg do shuíochán le do thoil. Heis, féach cad atá agam. Heis, féach ar mo pheann agus mo leabhar nótaí. Wú, chomh fionnuar! Is breá liom é! Tá a fhios agam. A mhic léinn, tá sé in am do thionscadal eolaíochta a chur i láthair. Inniu taispeánfaidh mé pléascadh bolcáin duit. Wó, iontach, feicimis! Hó, caithfidh mé níos mó a chur leis. Datha, Bain triail as cóimheas difriúil an chéad uair eile, ceart go leor. Ceart go leor. Alice, is tusa an chéad duine eile. Whoa, cad é seo? Inniu cuirim na pláinéid den ghrianchóras i láthair. Hm, an-suimiúil, Alice, is féidir leat tosú. Tá an ghrian suite i lár an ghrianchórais. Tá 8 bpláinéad sa ghrianchóras. Seo Mearcair. Véineas. An Domhan. Mars. Iarracht mhaith, Alice, ach tá na hainmneacha pláinéid mícheart agat. Tóg do shuíochán, le do thoil. Um, ceart go leor. Eva, is tusa anois. Inniu, ba mhaith liom córas díleá a chur i láthair. Wó, iontach, an féidir leat a thaispeáint dúinn conas a oibríonn sé, le do thoil? Cinnte! Briseann an córas díleá bia síos ina phíosaí beaga ionas gur féidir lenár gcorp é a úsáid le haghaidh fuinnimh. Há. Wú. Obair iontach, Eva, sin é. Sea, go raibh maith agat. A mhic léinn, sin uile don lá inniu, feicfidh mé sibh. Daithe, Alice, ar mhaith libh crochadh amach tar éis na scoile inniu? Níl, tá mé an-ghnóthach inniu. Cad faoi tusa, Alice, an féidir leat dul liom? Níl, tá mé gnóthach freisin. Eva, tá rud agam duit. I ndáiríre? Ó, cad é seo? Damhán alla. Dia duit, a Dhaid. Ó, Dia duit, a stór, cad a tharla? An féidir leat roinnt soláthairtí scoile galánta a cheannach dom mar atá ag páistí eile ón scoil? Tá brón orm, Eva, níl go leor airgid againn chun é sin a dhéanamh faoi láthair. Caithfidh mé a bheith ag obair. Ó, ceart go leor, a Dhaid. Maidin mhaith, a mhúinteoir. Maidin mhaith, a Alice, suigh síos. Maidin mhaith, a mhúinteoir. Maidin mhaith, a Dhatha, suigh síos le do thoil. Dia dhuit, a mhúinteoir. Dia dhuit, a Éabha, tar isteach le do thoil. Féach ar mo shlabhraí óir, féach ar mo uaireadóir cliste nua. Wú, tá sé chomh fionnuar, uaireadóir cliste? Hey, féach ar mo bhráisléad! Agus mo mhuince nua fionnuar! Wú, an féidir liom breathnú níos gaire? Cad é? Ar ndóigh ní féidir. Ó, tá sé in am Béarla a chleachtadh, a dhaltaí, a Alice, tar chuig an mbord le do thoil. Alice, bain úsáid as na litreacha agus cum an focal windy. Ceart go leor. Tá mé críochnaithe. Ar an drochuair, rinne tú botún, suigh síos a Alice. Ó, a Dhia. Daithe, is tusa an chéad duine eile, tar anseo le do thoil. Daithe, caithfidh tú an focal rainy a chumadh. Ceart go leor. Tá mé críochnaithe. Ar an drochuair, a Daithe, rinne tú botún, suigh síos. Cibé. Eva, is é do sheal anois é, le do thoil, tar chuig an mbord. Eva, an féidir leat an focal snowy a chumadh agus a litriú? Cinnte. Maith thú, a Éabha, sin é. Yay! Wúhú! A dhaltaí, tá an ceacht thart, feicfidh mé sibh amárach. Inniu, táim ag dul chuig cóisir Barbie tar éis na scoile. Táim ag dul chuig cóisir Spiderman inniu tar éis na scoile. An féidir liom a bheith in éineacht libh? Níl. Níl. A Dhaidí, a Dhaid. Cad a tharla, a Éabha? Fuair mé grád chomh maith ar scoil inniu. Wú, táim chomh bródúil asat, a Éabha, mo shár-réalta. Hey, a Dhaid, tá gabhálais chomh fionnuar ag mo chomhscoláirí, an féidir liom roinnt a bheith agam freisin? Tá brón orm, a Éabha, ach níl go leor airgid againn chuige seo. Tá sé ceart go leor, a Dhaid, tuigim. Aló féach uirthi. Lig dom grianghraf a thógáil de sin. Fionnuar. A dhaltaí, inniu tá rang yoga do thosaitheoirí againn. A Dhatha, a Alice, cuirigí bhur ngléasanna i bhfolach le do thoil. A Dhatha, a Alex, níl cead ag fóin sa scoil seo. Caithfidh mé labhairt le bhur dtuismitheoirí. Ó, a Dhia. A Dhatha, a Alice, labhair mé le do mhúinteoir díreach agus d'inis sé dom gach rud faoi do dhrochiompar agus do dhrochfheidhmíocht ar scoil. Mar sin, beidh pionós ort. Tabhair dom do ghuthán agus do gach gabhálas le do thoil. An bhfuil tú ceart go leor, a stór? Níl, déanann páistí magadh fúm ar scoil. Cloisim thú, a stór, is féidir le páistí a bheith chomh gránna uaireanta, ach tá rud éigin agam duit a d'fhéadfadh tú a spreagadh. A Dhia, go raibh maith agat, a Dhaid. D'oibrigh mé chomh dian, a Éabha, agus tá grádanna chomh maith agat sa scoil seo, mar sin seo mo bhronntanas duit. Wú, go raibh maith agat, a Dhaid, is tú an duine is fearr. Dia dhaoibh, a dhaoine uaisle. Ó, peann luaidhe fionnuar. Is maith liom iad freisin. I ndáiríre, is féidir liom iad a roinnt leat. Go raibh maith agat, Eva. Go raibh maith agat, Eva. Eva, Maith dom m'iompar. Eva, Tá brón orm as a bheith gránna leat. Go raibh maith agaibh, a dhaoine, ciallaíonn sé go leor dom. A dhaltaí, tá scrúdú againn inniu. A dhaltaí, tá an t-am istigh, tabhair dom bhur scrúduithe. Wó, comhghairdeas, a dhaltaí, inniu tá A agaibh go léir. Hurá! Hurá! Coinnigh an stuif galánta sin ar fad sinn ó staidéar a dhéanamh. Sea, as seo amach, is é ár scoil an tosaíocht. Cuimhnigh gurb é an rud is tábhachtaí ar scoil ná eolas agus cairdeas, ní giuirléidí éadaí faiseanta. Ba mhaith liom greim bia i ndáiríre. Eva, Stop Eva, ní féidir leat bia dramhbhia a ithe, tá tú fós tinn. Cé mise? Níl mé tinn níos mó. Lig dom seiceáil. Níl níos mó greim bia duit. Níl cead agat greim bia dramhbhia a ithe níos mó. Sea, is fearr duit dul a luí agus codladh. Tá roinnt greim bia agam anseo. Ó, agus roinnt sceallóga anseo. Roinnt anseo. Roinnt anseo freisin. Agus roinnt seacláide agus Nutella. Oh no! Dúirt mé leat gan níos mó greim bia. Ceart go leor. Hó? Níl sé seo inghlactha. Tá brón orm. Tá brón orm. Tá roinnt greim bia agam fós. Ní bheidh a fhios ag aon duine go bhfuil níos mó greim bia agam anseo. Is maith liom uirlisí ceoil. Ach tá rud éigin ann is fearr liom fós. Mo ghreim bia. Eva, Cén fáth ar iarr mé ort, Eva? Seo duit. Níl níos mó greim bia. Níl níos mó greim bia agam. Milseáin ar díol. Cé a dúirt milseáin? Milseáin ar díol. Milseáin ar díol. Milseáin ar díol. Blasta, blasta. Dia duit, a Len. Dia duit, Eva, cad ba mhaith leat? Ceann de gach ceann, le do thoil. Ceart go leor. Seo duit. Go raibh maith agat. Go raibh maith agat. Slán. Milseáin ar díol. Cad atá á dhéanamh agat anseo, Eva? Ní dhéanfaí aon ní díreach léir. An milseán é seo? Á, ná habair é. Níl níos mó milseán. Ó, tá smaoineamh agam. Dia duit, ba mhaith liom roinnt sceallóga, seacláid agus milseáin a ordú, go raibh maith agat, slán. Tá sé seo chomh trom. Cén fáth go bhfuil tú anseo? Is bia dramhbhia é seo don othar. Ah, fan go fóill. Is seachadadh é. Ceart go leor, tar isteach. Seo an seachadadh. Ó, chomh tiubh, faoi dheireadh. Faoi dheireadh, mo sceallóga, seacláid agus milseáin. Cad é seo go léir? Is bia sláintiúil é. Cé tú féin? Ha! Is mise do dhochtúir agus dúirt mé leat, ní féidir leat bia dramhbhia a ithe, lean ort, bain triail as seo. Oh, yeah, ok. Is maith liom é go pointe. Tá sútha talún go maith freisin. Is maith liom é. As seo amach, tá mé ag ithe bia sláintiúil amháin mar ghreim bia. Déanann páistí roghanna sláintiúla i gcónaí.